Fai mai a Samoa e whanunga le lei mai le atua i le nei Taeao. O le a tātou Tapua'iga i le atua. Whaauta o te tui le pui pui ma tui tui atu. Ai se tasi e whaalongo mai lo leo ma tatala mai le pui pui. O te ulu whale atu i anta ia ma te tali sua foi mai ia. O ia foi maa. Yo tātou te talo mo le anganga pa ia, tātou wifo ma te talo i le atua. Sa uni lo watunu i le Tapua'iga i le nei Taeao le ali ie. A ua whanau na watu lava o mātou loto i la ua fio. Ina ia toina mai lo wanganga, na te wha mamaina ma papatiso ina i mātou tai tōtasi. Ina yo mātou tāpua i atu i lau o fio, i le awa ma le mi ngāo e te tauai. O mātou te talo e ala i a Yesu lo mātou wali i malo mātou whaola. Amene. O le a tātou pe pese i le atua, i le pese e lua se lau fitu sifuru ma le ono.
whaita wina o le tuspa ia. Tusi filfilia mo tātou le nei Taeao. Mai le whea ngai ngatuai. O le tusi na whaamawina i le perfeta o Isaia. A lona mata upo e luas fulu ma le iwa. O le ao whaita wina mai le whai upo e se fulu ma le tolu. Se ia o atu i le whai upo e se fulu ma le ono. Isaia mata upo e luas fulu ma le iwa. A le whai upo e se fulu ma le tolu e o atu i le se fulu ma le ono. O le ao whaita wina. Whaafafonga o awhionga pa ia lo tātou watua. O le mea lea ua wheta laima i aile li. Ua whaalata lata maile nei nuu i ante au i o lātou ngutu. Ma lātou vivi i mai ante au i o lātou lau ngutu. A ua mamau lava o lātou loto i ante au. O lo lātou matau fo i ante au awa o ina lea i upu a tangata. O le mea lava lea whaauta mai. O le au whai aile vavenga i le nei nuu. O le vavenga lava, o le mea fo i e ofo ai. E whano lava le poto o lātou tangata po poto. E mawai fo i le mawhauwhau o lātou tangata mawhauwhau. O i tā lofa i e o whaitonga fiti, whaalo loto ina ia lilo ai la lātou filifilinga i le lii. Ua whai le pouli uli a lātou mea. Ma ua lātou whapea ane. O ai ea se va ai mai a te tātou. O ai fo i se iloa mai i tātou. E lo o tau whātu i e se. Pe whātu saina ea le o mea i le tufunga. Pe whai atu ea le mea na whaia i le mea na whaia. E le i whaia lava au e ia. Pe whai atu ea le mea na ngausia. I le na ngausia o ia. E le ai so na mawhauwhau. Mai le whea ngai ngā fau. O le evangelia na whaamauina Ioane o lona mta upo e sipulu ma le 5. O le a auto e whaita wina le fwai upo e 5. E whaangata mai le fwai upo e 7. Ioane se fulu ma le 5. A o le fwai upo e 5 e whaangata mai le 7. O te toi whaita wina. O au nei o le vine. O la autou. O le tu mau yante au, ma au yante ia. O ia lava e fua tele mai. A wae le mawhaia e o tau na whaio se mea tasi pe a au le iai. A whaia le tu mau se tasi yante au. O na lafua ina lea o ia i tua pe o le lala au. Ma whao popo ina. O na wha poto ina ai lea e tangata, ma lafo i le afi. Ua susunu ai. A whai tau te tu mau i ante au. A tu mau fo ia upu i ate o tau. O mea umalava tau te manao i ai. Tau te ole atu ai. O na whaia lea mo o tau. Whamanuia tele maile atua. E ala i lo tātou whaitau ma whalongolongo i ana awhionga pa ia. Ia whamalama i nā atili e le atua winga lo loto ana awhionga i tutonu ia i tātou. Tu maulo na lava vi inga i ante ia, nei maaso umalava, e whaavavau lava. Amen. O sina, o se fe au malo si au mo i tātou, o anga ai fe au matiutio le ne yaso. O le launga i le suafa mamalu o le atua le tama, le alo ma le anganga pa ia. Amen. O maua le matua o le launga. Mai le tusi sa whaita wina mai le whea ngai ngatuai. Tusi al profeta o Isaia e luas ful ma le iwa. A ua whaonga ina le whai upa ful ma le tolu. O te whaita wina. O le mea lea ua wheta lai mai ai le li. Ua whaalata mai le nei nuu i a te au yo lātou ngutu. Ma lātou vivi mai a te au yo lātou lau ngutu. A ua mamau lava o lātou loto i a te au. O lo lātou matau fo i a te au ua o ina lea i upu a tangata.
Na manatu au tu fe auta iala mo tātou Samoa i le nei Taeao. Tu mau i le ali. Tu mau i le ali. Meile foi upu a whai nei ma tātou matua. O le mea lea ua wheta lai mai ai le ali. Ua whaalata lata mai le nei nuu i ante au i o lātou ngutu. Ma lātou vivi mai ante au i o lātou lau ngutu. A ua mamau lava o lātou loto i ante au. O lo lātou matau fo i ante au. Wa o ina lea i upu a tangata. Toi pau ale vaenga o le tino Israelu. O lo lata ma pipi i le atua. Toi a o la ngutu. Toi a o la ngutu. A o le tino a toa ma fau ma le loto. Ua matua ma maua. Toi a o la ngutu. O lo lantou memu ma tau langi ai le whengainga ma le atua. E whai mātou mo nuu, ai whai oe mo mātou watua. E le fau le tūlanga ia Israelu o le ola mā salo i le atua. E ala foi lea, e ala ai o na whai matutu ma mau, mā salo. E whai asi ma mafa o upu al perfeta o Isaia. Whai mai Israelu e leo toi lilo oi le li. Wa sila fia e le atua la wa mio. Na ona e wha lata i le li i o lau ngutu. A o lau loto e matua ma mao lava. Israelu wa e tia i le atua na ulua osi fia ngainga. Neanga ua e fesili ngia lo tufunga na ngao sia oi o folinga la le lei. Ua e so ma mao mai le alofa na mamanu ina lo wola. Ua avea lo malosi ma mea ua ngalo ai le ana le malosi. Ua avea lo poto ma mea ua e tau ma mao ai ma le atua o le na foa i antu ya te oe le na poto. O le mea lea, e whano ai o e whaatasi ma lau poto. Talofa. O le unga lea o le nuu, e lefi a ola tu mau i le atua, na vala uwina i lantou. O le mea lea o iai le nuu, e tau ma mau, ma vava ma mau ma le atua. O le afu lea o le nuu e langi wha pese le talitonunga. Ai ese le mea ola. Ala i loa le atua e sa ili ane i lo na nuu. A ua le fia sa ili antu i lantou. E sila ifo le alii. A ua le fia va a ia e Israelu. E a lofa ifo le atua. I lea lofa e sili o na ato atoa. Aia tili ai o na anga le anga lo na nuu. E ala ia lato wa mio le anga ma le anga sala. E lofa i lea tua na o lau ngutu. Ale ta ua o lau ngutu e memu aile tu la fonu. Ai leo i aile loto ma le mafaufau. Yo o ai whaati nonga ma le a mio. Nea le au ngā. E le fia sila le atua nao ni lau ngutu e pepelo ma tau wha ole ole. E le fia sila iai le atua Samoa. E fia le atua i le tangata e tu mau i ate ia ma le loto atoa. Yoe. O le taimi ae tu ma mau ai le tangata ma le atua. O le taimi fo ile nai lu ti ai le ola i puapuanga. Fetala ai Yesu e pe ona moli mau le fai evangelio Ioan. O au nei o le vine moni o la o tou. O le tu mau ya ante au ma au ya ante ia.
o ia lava e fua tele mai. A wai le mawhaia i o tau na whai o se mea pe a ule iai. Pa utai le suama lia o le no nofo whaatasi pea ma ke riso ma tūma wai. E le ngata o le fua mai ai o ni fua le lei. E ala i le a mio ma ngā luenga. Ai o le a maua fo i le mafutanga whaatasi ma le tama. E mau ai le ola. Ma mau a antili ai lava. Pei tai a whai e le tu mau se tasi a te au. O na lafo ina lea o ia i tua e pei o lala au. Ma wha popo ina. O na wha poto ina ai lea e tangata. Ma lafo i le afi e susunua. Ioe. O la ua mamate ma le fua mai ni fua le lei. O na ua fia hola tu to tasi. Ina ua le fia ma futa atu ia Yesu e whaima au na. Pe a vea foi ma soo. E le sao atu lava i le tama. E te ena fo i le li. E la fo a i ma whaatama i ai. O la Yesu. A whai tau te tu mau yan te au. A tu mau fo iau upu yan te outou. O meu malava tau te mana na o iai tau te ole atu ai. O na whaia lea mo outou. Ioe le atu nu ue. Pipi mau le pongai vine mo Yesu ke riso lea. Ia tu mau yan te ia. A fia manuia pipi mau ma tu mau i le li. E fua tele mai. Lo tau soi fua ma lo tātou wola i wha manu yang. Pe a tātou tutu mau ma le wha maoni yan te ia. Samoa le atu nu pele. O le tuu wa lalo mai lea le tala le lei. E pou ai lo soi fua. A o whea ngai ai ma le tele o lu i tau o le ola nei. A o anga foi fe au o le nei aso. Ia mana tua le atua. Ia mana tua le atua. Aua ne ingalo. O tele whainga tāua. Whaavatu ia ai le soi fua o tātou tangata. O wha mai. Wha lave wha le natura. O whete na inga i le vau tangata. Wa whai ia maala wa tupu ai le popole ma le atu vale i loto. Pei tai. A tātou tutu mau ma pipi mau lo tātou whātua tua i le atua. A tātou talia la na upu e ala i lona whina ngalo. Ona maua leo le toa file mu. Maua le ola fia. Tātou te maua fo i ana wha manu iau. E au na tātou ta lia matu mau ma le wha maoni i ante ia. Ma futa pea ma le alofa. A o ina masani ai. O le wha i longa leo la. E ola pea lava. A wao lo tu mau le so tanga. Male po ngai vini. Samoa. O lau soifua tu mau. O lau soifua pipi i le atua. E lena o upu matala. E lena o na tātou whapea ifo. O i tātou o le atu nuu. E whaavai i le atua. Ai le anga tātou wāmio. E lena o le memu ai o tātou laungutu ma whapea ane. Leali ie. E le whapea fo i ato anga le lotu. Ona i loa ai lea o oi o le tangata kwa e tu mau i le li. Ni ai. E i loa i la wamio. La wamio tonu. E loa i o winga fa alia, o winga va aya, o winga tau sa fia. E loa i lo sa vali, ma le fama oni le amio tonu ale atua. Ia le na o se minute, se itu la po se aso. Taimi uma, ma aso uma o le ola.
tu mau le atua i le tatalo. O lo tātou fesoaso ani sili le nā. O le nei fo yaso, a mata usuia ai le fono usua le kalesia e whakasa. Ne aua wha manatu mai le tala le lei. Ia tātou tutu mau ma pipi mau i le atua. Ne kalesia, ia tātou fono whaatasi ma le atua. Tātou fono whaatasi ma le nganga pa ia o le atua. Ona tau manuia leo le wha moi moi. Wao la le whai salamo a whai le atina e le ali le whale. E ngā lulu e fua i la tau o e atina. A whai le leo leo e le ali le ai. E mata la fua o le na te leo leo ina. Ia manuia le fono usu a le kale sia o le ne tausanga. Samoa, e pi mau le sa tau rau te riso. Ta ofi mau, a ia ola matutu mau i lana whao la tanga. Ona whao la ina leo i tātou. E a whai tātou te tutu mau ma le wha maoni. Ma le wha tua tua i a te ia. Nei maso umai wha vavau. Amen. E tātou pe pesa i le atua i le pesa e se lau lua sifun ma le fitu.
tātou tālo sanga, tālo le whaafetai, whaato i senga. Ma moli atu o tātou mana o iluma o le atua. Se yo tātou wifo ma ta tālo i le atua. Leli ielo mātou watua. O le atua la ua fio lanu mangangana. O le atua o atunu umamalo. O le atua o le lalo langi atoa. E mamalu lava ma sili sili ese la ua fio. O loa lofa. O loa lofa ua sili sili lava lea mo i mātou uma. Nene Taeao wa mātou wa watu whātasi malo watunu uyo luma. No mātou whaafetaia le anga le leo la ua fio. Wa lea foi wa ala whai mai mātou le malosi whaafowina ma le ola fau mai ante oe le ali e. O e whafangu ma toi whaatu lai mai mātou mai o mātou moenga. Sa mātou tā oto ma momoi le napo ngisa walu atu. Nei wa mātou wa aia. Ne mātango fio la wa fio e ala i lo sio manga ma mea umana e whaia. E o aile soi fua ma le ola o tangata. Whaafetai tele. O lo manuia lo watunuu. Mai lava iona tai. Se ia pa ia le lau tele. E o ai whanau. Whaafetai e toa file mu mea uma. Mātou te whaafetai la ua fio. A waulo lava nganga o lo mafutaina o tangata. E ui ai le tele o whainga tāma lu i tau o le ola. E lu i tau ina i pēa i le aso ma le aso. E tai le ali ie. E wha mawhana whana mai pēa lo wa nganga ia i mātou. Mātou te whaafetai la ua fio. Wao le nei fo yaso. E usui ai. Ne fono usu alau i kale sia o au. Ne kale sia e whakasa. O wha moenga lava. Sa whata auto. Ai pule la ua fio i le whata unuina. Whaafetai lo mātou atua. Mātou whaalongolongo foi male manino i lo fina ngalo o mai a i mātou. Whaafetai lau upu. Whaafetai lau tala lele. Whaafetai lo wanganga pa ia. O lo mātou fesoaso ani sili. Lo ia wha malosi mauna i lo mātou wola ina ia o mātou i lona ngā i luma. Sava vali male ono sai. Whai lo fina ngalo lo mātou watu. Sili lo mātou whaafetai o na o Yesu ke riso lo mātou wali. O le na maliu ti ngā o na o mātou wangasa. Tu mau lau o fiolo lava vi inga e whaavavau. Ala mātou te tālo, le li ia le atua, pa ma ngalo lo watunu o Samoa. Le ato atoa lava whaatinonga, se au nanga i lau o fio, ai mai se fo i le fesota inga i le vao le isi manetasi. Wha ma ngalo au mata mai lava i ona tai. Tai o le atunuu. Tai o i kale sia. Malo atunuu anto. E ofu atu lo mato wola le ali ie. Ie wha mamaina i mato. Tai ina pea i mato we le nganga o lau fio. Ina i o mato i loa manino le wha o la tanga wa umana sau nia matapena. Yo mātou tūtū mawai. Mātou te mawai le manuia e whaavava. Ano mātou te tālo le nei Taeao. Le atua, o le atua oio Samoa. E whaamanuia i lo watunu. Whaamanuia i ona tai. O e wata tofi ma filifilia ma i alawa fio. Tai ina lo malo, ma lo watunu. Ia tai ma le tonu, tai ma le sao, tai ma le wha maoni.
ina ia manuia o tangata lau tele. Whamanuia i lo watu nuu, i to tonu i tu malo, o nuu o ainga, ia iai lo walofa ma lau whamanuia. O so se ati na enga, o lo tau mawhai ai e anti ae, ina ia whape nao na manuia ainga o nuu, male atu nuu. O le tangata e fuafua o lau fio e te whaataunu ina mea i le manuia. Mātou te tatalo lo mātou watua. E whaamanuia foi. I le nei aso. Ai maise o le nei lua vai aso wa amatalia. Fono tanga lau e kale sia. Ia iai le nganga o lau fio e lima taita ina ai mea Whaamanuia. I le lau a fono. O le fono tele a lau e kale sia. Ai maise. Le lau a fono, whapea fo i le itu pāu ta mao le kālesia. Whamanuia, nau e kālesia antoa, ko lau e kālesia wau. E a lima taita ina e lo wanganga pa ia le whiau mamoli, ina ia tupu pea maola, lo fina ngalo i loto maanganga. Alo whamai lau a fio i le nei aso ma fuafuanga, whiau matiute, o usua i ai lo watu nuu. Ia i ai whaatasi mātou manuia o la wa fio le ali ie. E manu i ai mea mātou te whai. Whamanuia i whanau, whea ngai ai ma o onga. Whaata mamai ma whaapopoto i lātou. I la vea i lo lātou wola mai le tele o whita ma whaingatā o le ola nei. Mātou te talo le ali ie. Ia lo fangia i lātou o e puapua ngā tia ma fia maua se fesoa soani. Ia e fesoa soani iai. O e fo i o whaano noa. Wha mawhana ina i lātou. Awanga i mai le tele o whaingatā ma whaafita uli lo i tau wina ai lo mātou wola. Ta mātou te tatalo i lau o fia. Ia e alofa ma tawhia se ina nei mau wha mai. Mai se fo yo le tele o fa lave fa le natura. Ia ma tele lava o fa fita uli. No fa pe nao na nga i mai ya i mato. Ia maua lo watu nu o le tofi ma lie ma le tofi le mu mai la u fi. Mato te talo alo fangia le lalolangi. Tele o fa inga tau lo fia ngai ma le lalolangi le nei vai tau. O tau au fe vai a inga. Ia e mai se foi. O lave fa le natura. O mau le tele o soifua lo mātou watua. Ia e lofa le ali ie. Ma fe soa soani atu ina ia tunu o aafia. Ia afianga o suinga o le tau. Ia whape nao na iai le manuia ma le file mu o la ufia. Le ali ie o mātou tatalo. Taita ina i la ufia lo mātou wola li nei aso se iai ina po. A lo tu mau mai pea lo wa lofa ma lo wanga ni lei. Mātou te talo lea le atua. Mātou wau foi na atu yo luma. A tasi ai ma le tele o te talo lilo i te tonu yo mātou loto. Ia whaia pea lo fina ngalo ai leo lo mātou whaatau ana. Waua mātou wole ma wala au e ala lava ia Yesu lo mātou wali. A o le manuia ma le file mu o la ua fio le atua le tamaa. Le lofa sisi di ese o Yesu ke riso lo mātou wali i ma lo mātou whaola. Ma le maftanga le motu sia ma lo lava nganga. Ia ilungo i mātou, ia ilungo lo watu nuu, ma lungo lau whanau le lalo langi atoa. Nei maso umai whaavavau lava. Amen.
Samoa.